Deuteronomi bung 21. A thattu theihlouh tualthahna toh kisai. Toupa na Pathian un luah dia a honpiak gam sunga thahsa mi ana om a, a that mi theihlouh ahihleh, na upate uh leh na vaihawmtute uh a hongpai ding ua, a thahna kim khua apan a teh ding ua, huan hichi ahi dinga, a luang apan khonai pen khua a upaten bawng hon laka bawngla zat nailouh, hakkol pu nailou a kai ding uhi. Huai khua upaten bawngla tui luanna lei leh louh leh bangmah chinlouhna phaizangah a kaisuk ding ua, phaizangah a ngawng a tan ding uh. Levi tapa siamputen a hon zuan ding ua, amau Toupa na Pathian un a nasem mi leh Toupa min a vualzawl mi dia a sehte uh lah ahi ngal ua, thubuai leh kivuak thu a gen bangbang uh ahi ding ahi. Luang naih pen khua upa tengteng in phaizang a bawngla ngawng a tan tung uah a khut uh a sil ding uhi. Ka khut un hiai sisan a suah kei a, ka mit un leng a mu sam kei. Toupa aw, na tatkhiak na mi Israelte lakah poi khoihlou sisan suahna moh hon khusak ken, chiin a pang ding uhi. Huchiin sisan thu ah ngaihdam ana ahi ding uhi. Huchibangin Toupa mitmuh a thil hoih hihin poi khoihlou sisan suahna na lak ua kipan na koihmang ding uhi. Galmat numei toh kisai. Na melmate uh dou dia na kipat khiak ua, Toupa na Pathian un na khut ua a hon piak a, sal a na pi ua, sal laka numei mel hoihtak, na mi deihlam zi dinga na mi deihlam tak na muh leh na inn ah na pi dia, a lu a met dia, a khutchin a tan ding hi. A sal puanak a suah khe dia, na inn ah a om dia, kha khat sung a nu leh a pa a sun dia, huai khit in na kithuahpih dia, a pasal na hi dia, amah na zi ahi ding hi. Amah a kipahna na neih kei leh a utna peuh ah a pai na phal ding ahi. Sum leh pai in na zuak ding ahi kei a, sumsinna in na zang ding leng ahi kei. Amah na daisak ta ngal a. Tapa khatna goutan toh kisai. Mi'n zi nih nei henla, khat pen deihin khat pen hota leh, a deihnu leh a huatnu in ta suansak tuak ta leh, a upa pen a huatnu tapa hita leh, a gou neih a tapate kihopsak hun chiangin, a deih pen tapa, a tapa upa, a huat pen ta sanga a deihsak a piak tuam ding ahi kei. A huat pen ta, a ta upa pen a neih tengteng apan tan nih huai a dia a bawl ding ahi. A hatna bul ahi a, tachil hihna ama a tuam ahi. Thumanglou tapa toh kisai. Mi'n tapa phengphi tak, helhat tak nei henla, a nu leh a pa thumanglou in a sawlna uh limsak kei leh, a nu leh a pa'n a kai ding ua, a kho upate uh kiangah, a khokulh kongpi bulah a pi ding uhi. A kho upate uh kiangah, hiai ka tapa uh phengphi tak leh helhat tak ahi a, ka thu uh leng a mang nuam kei a, kizat bei hat leh kham hat mi ahi, a chi ding uhi. Huchiin khua a mi tengtengin suangin a denglum ding uhi. Huchibangin na lak ua kipan thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Israel mi tengtengin a za ding ua, a lau ding uhi. Dan tuamtuam. Mi'n sihna khop khelhna ahi a, thah a om a, sing dawn a na khai uleh, a luang sing ah zankhua in a om ding ahi kei. Huai ni mahmah in na vui ding uhi. Sing a khai peuhmah lah Pathian hamse thuak ahi ngal a, Toupa na Pathian un luah dinga a hon piak na gam uh na hih nitlouhna ding un.